أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء أموات. الفاتحة على منوى سلمان صالح وعلى منوى شيخنا، خصوصا على منوى الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم، وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جمال صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا من يخطب صاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها صعب لمن يصلي يسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا رب صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قطعوا. صل
على محمد وافتح من الخير كل مولى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد
Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Niyatil qabul wa al-rasul ma'amul wilah al-tashafina wa habibina sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala mana wa bihi sallallahu salih wa ala mana wa bihi syaykhuna al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم من المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بجميع علومه بالدارين آمين. Muftaqirun ilaihi kullu ma adahu, berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala oleh seluruh makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang lain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala di alam semesta ini sabarataan itu berhajat baka parluan, baka pantingan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat yang menjadi hajat kita sebagai makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat kudrat. Kudrat artinya kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Mustahil Allah Subhanahu wa ta'ala. Ajaz artinya lemah. Wajib Allah Subhanahu wa ta'ala kita yakini bahwa hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat kudrat adanya. Hanya Allah yang kuasa. Yang lain daripada Allah itu kadada yang kuasanya. Dalil di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan bahwa sidin bersifat kudrat, artinya kuasa. Innallaha ala kulli syai'in qadirun. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu kuasa atas tiap-tiap sesuatu apapun. Setelah kita meyakini bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu bersifat kudrat adanya, kuasa sidin, Allah Subhanahu wa ta'ala kuasa. Kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala itu mengadakan yang belum ada.
Jadi Allah Ta'ala itu kuasanya mengadakan yang belum ada. Jadi apa-apa aja di alam semesta ini yang kadada lalu diadakan ya kan, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu hanya Allah yang kuasa. Jadi nang mengadakan dari tiada kepada ada itu Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Yang lain kadada nang mampunya. Kemudian Allah Ta'ala ini kuasanya yaitu meniadakan yang sudah ada. Nah ini dua. Kita ini asalnya kadada. Kita ini asalnya kadada, lalu ada. Nah dari tiada kepada ada itu nang mengadakannya, nang mencipta, nang maulah itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah imbah ada ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu nikmat imdad. Kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berbagai macam kenikmatan di batang tubuh kita. Kita bisa melihat, diberikan mata oleh Allah. Kita diberikan telinga, bisa mendengar kita. Diberikan mulut, lidah, kawa kita berpandir. Diberikan Allah Ta'ala kita ini di dalam muntung kita bergigi. Dengan gigi ini kita bisa untuk mengunyah, mamamah apa nang kita suap, apa nang kita makan. Alhamdulillah, ini berian Tuhan. Jadi gigi ini adalah nikmat Allah nang luar biasa lawan kita. Jika kita ini dijadikan Allah, diberi Allah Ta'ala memuntung aja lambe ilat kada begigi, bah ngalih kita. Ngalih benar. Coba lihat orang nang tuha-tuha, nang kai-kai ini nang sudah tuha kada begigi lagi. Amunnya memakan nang karas-karas itu kada kok mamah lagi sidin. Umpama makan kacang dibuat singkat montong, diputar-putar sidin kayak itu aja. Main bola sidin, ilat nama mainakan. Hendak dipamahakan lawan bangarnya businya nang kada tahan. Nah Allah memberikan ini kawa kita belinya menyuap nasi, kita pamah, kita kunyah dulu. Sekira pena berasa lanik hanya ditagok. Jangan tagok pulat. Suap lakas banget untung. Mengaut di piring hibak nah. Wah menyuap tagok, nyuap tagok, nyuap tagok, itu lakas banget untung. Lakas banget kenyangnya. Tapi jangan kayak itu makan. Kata Imam Ghazali, dipamah. Kita makan tuh dikunyah sampai berasa lanik hanya ditagok. Supaya apa? Supaya pabrik, nah pabrik ngaranna, ya kalau pencernaan, nah mencerna nyaman, kada uyuh, kada berat. Diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian diberi kita hidung.
Kawa kita baca cium, kawa baca cium, nang harum, nang kada harum, nang nyaman, nang kada nyaman, pinandu kita dengan pencium diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidung alatnya, kemudian diberi tangan, kawa kita untuk meraba, gasan ba'a angkat untuk memegang. Kawa kita menggunakan tangan kita ini gasan beraktivitas, gasan begawi, macam-macam. Orang nang betukangan kawa mengikuti tukul, gergaji, pahat, kawa mengikuti paku. Kita makan pakai tangan, kita minum pakai tangan. Nah, seberataan ini adalah tidak lain yang asalnya ini kadada, lalu ada diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang nampak di awak kita ini adalah qudratullah, kekuasaan Allah. Di diri kita ini nampak benar berian Tuhan. Nah, mudah-mudahan nang di awak kita ini mulai ujung rambut sampai ujung batis, ya kah? Nang di luar, nang di dalam tuh macam-macam. Ada tulang, ada darah, ada urat, ada daging, macam-macam di dalam. Ada jantung, ada hati, ada ginjal. Nah, semua itu adalah qudratullah, kekuasaannya Allah Subhanahu wa ta'ala merancang, meandak di batang tubuh kita. Nah, mudah-mudahan barakah kita berkumpul ini, bermajelis ilmu semacam ini, setiap malam Khamis ini kita bawa awak kita, batang tubuh kita, ya kah, tampulu masih sehat, umur masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita bawa ini, mudah-mudahan menjadi tanda kita menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal. Majelis ini, perkumpulan semacam ini adalah salah satu jalan untuk menyenangkan, menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai umatnya ini, baik lalakian, babinian, mudahan bisa kita ini membahagiakan, menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap peringatan Maulid yang kita peringati di masjid, di rumah-rumah, di musalla, atau di mana-mana tempat, peringatan Maulid itu adalah menyenangkan, menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun kesenangan, kegembiraan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu jangan sampai kita robah menjadi Rasulullah itu kecewa kepada kita. Rasulullah berbalik hati sidin setelah kita memperingati peringatan Maulid Nabi, memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkumpul, bermajlis dimanapun, semuanya itu adalah menyenangkan, menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun setelah kita memperingati Maulid Nabi, jangan sampai kita merubah hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi kecewa kada ketujuh lawan kita. Amin ya rabbal. Memperingati Maulid Nabi itu Nabi senang, lebih senang lagi, lebih gembira lagi
Rasulullah itu kalau ajarannya, sunnahnya itu kita amalkan, kita pakai, kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi kada sekadar kita memperingati aja, kada sekadar kita memperingati, tapi jadi peringatan kepada kita. Kalau kita sekadar memperingati, berkumpul, makan, haus minum, kanyang parut, bulikan, sudah habis. Kalau ajaran Nabi, perintah Nabi kita abaikan, kita tinggalkan, Rasulullah ampih himong. Ada ketujuh lagi Nabi. Kenapa? Karena kita bertolak belakang. Nang di masa-masa, nang di saat ini, bukti orang cinta itu adalah sidqul mahabbah. Bukti orang cinta lawan Rasulullah itu apa? Dia senang, dia ketujuh sekedudukan dengan orang nang dicintainya. Rasulullah ketujuh suka berkumpul, bermajlis dengan para sahabat-sahabatnya, dengan kawan-kawan Nabi. Nah, jadi kita ini ketujuh bermajlis, berkumpul semacam ini tidak lain tidak bukan hanyalah sekedar untuk mutabaah, mengikut kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita berkumpul semacam ini menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi lebih menyenangkan lagi kita duduk kayak ini bermajelis, nah kayak ini Nabi itu himong, dan perlu kita yakini, kita ketahui bahwa apa? Setiap nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu disebut, dipuji, Nabi itu hadir. Nabi itu hadir di mana aja. Ini mungkin di tempat-tempat lain ada memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersalawat lawan Nabi. Nabi ada di tempat itu. Di sini pun ada juga. Apalagi kita di masjid ini, ingatlah kan ucapan Habib Noval malam itu, keuntungan ganal bilanya kita ini di masjid kita, di komplek kita, di kampung kita, di masyarakat kita ada habaib, ada zuriat Rasulullah, para habaib, para syarifah, untung. Apalagi kita di masjid ini, Sidin ada Habib, ulun menyampaikan lawan pian malam ini serius lawan pian. Apabila zuriyah Rasulullah, para habaib, hendaklah kita beradab, bersopan santun, mahormat. Kenapa? Karena kita ini secara zahirnya adalah para habaib, para sayyid, para syarif, para syarifah. Zahirnya mereka itu seakan-akan sama lawan kita, tetapi mereka itu sangat dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darah mereka, keturunan mereka terhubung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mulai malam hari ini ulun menyampaikan lawan pian berataan, dan ulun kadang menggurui lawan pian. Tolong
bilenya ada habaib, para habib ini di hadapan kita sidin. Mungkin pian-pian dahulu mengiau bapak atau om atau mas, ampih dah. Kita muliakan. Mana kita mengiaunya? Kiau habib. Bilenya nang halus bang, nih nah. Sayyid Rozak, ngiaunya Sayyid. Walau masih halus, sidin itu Sayyid, ada hubungan darah, hubungan nasab dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi kita mudah-mudahan dengan kita mengiau para habaib, mengiau sidin habib, tuh di luar tuh Karawang tuh, Abah Sayyid Rozak, Habib Alwi, kiau habib, doakan habib. Karena kita beruntung kalau di kampung, di masyarakat, di komplek itu ada habaib, kita kadang menghinakan siapa-siapa, kadang merendahkan siapa-siapa. Walaupun ada tuan guru besar, ada ustadz, ada kiai, kedudukan kita tuh jauh. Nah, kedudukan kita tuh jauh. Mudahan kita bisa mencintai, menghormati, memuliakan para habaib. Amin ya rabbal alamin. Karena para habaib dimanapun mereka berada, mereka selalu di dalam pandangan datuk mereka. Datu mereka siapa? Rasulullah. Jadi untung pian di Kerweng ini, untung banyak habaib. Kalau ulun lain habib, ulun berpandah aja. Kalau ulun lain habib, guru bang lain juga. Lain habib. Anu jara pina begamis, pina besurban, lain habib tuh kadang mesti begamis besurban. Jangan terpengaruh pakaian. Walaupun inya betapih, bebaju kaos, kalau nya habib tetap habib. Ini maaf ulun lah. Derajat kedudukan habaib ini mulia di hadapan Allah, suci di hadapan Allah, tahirun mutahharun. Mereka itu suci dan disucikan, dan ahli surga berataan. Ini maaf ulun lah. Walaupun Habib atau Sayyid itu maaf ulun gila, itu mereka tetap habib. Kalau yang tetamu habib gila, kalau ada tetamu jangan disambati, orang gila aja. Kalau pernah kegilaan mah, apalagi habibnya umpama tuha sepuh, itu jangan diulu-uluti. Banyak para habaib pada juri Rasulullah ini nang mereka itu menjejur, jajab. Apa jajab? Apa menjejur? Akal basyariyah diangkat oleh Allah. Yang timbul apa? Akal rabbaniyah, akal ketuhanan. Jadi mereka itu asli, kadada lagi sopan. Kasana kamari berjalan, kada berbaju, betapi aja,
sempolan tinggi. Kada ada supan lagi. Kalau kita ini masih supan. Kesalawar hendak turun rumah supan nggak? Nah, supan lah. Supan. Nah, ya itu tadi supan. Kenapa? Karena kita ini akal basariyah masih ada. Kalau akal rabbaniyah, orang-orang wali, ini orang-orang wali lah, jangan berkaku-kaku wali. Kalau ibu telanjang kena, kesah-kesah kayak jajab juga, desa kegilaan mujon. Habib kada bertelanjang timbay ke sungai itu. Wah, mengaku-ngaku. Ini mengaku-ngaku kesah kayak jajab juga. Imbah turun pada masjid, kena sing bajuan lagi. Betapa simpulan tinggi, Habib kada, tuan guru kada, kena pura-pura kayak kena jadi wali, bah itu ke geritiki, kuat-kuat menyemangalangkang gitu. Kita ini cinta lawan bobuan habaib pada juriyah Nabi itu untung sudah dapat jaminan ampunan dosa, dapat syafaat Rasulullah. Nah, itu untungnya sudah. Jadi kada perlu mengaku-ngaku, kada perlu mengaku Habib itu kada perlu. Manidda'a ma laisa bi abihi haramun. Siapa nang mengaku-ngaku nasab keturunannya nang lain pada abahnya, haram hukumnya. Oleh bola-olah misalnya nih lah, misalnya ulun hilang misalnya pada kampung semat dalam nih, hijrah ke lain, begamis ulun bersurban berjubah, berganti ngaran pulang. Ngarannya siapa? Ubaidillah misalnya. Siapa ngarannya? Sayyid Ubaidillah misalnya. Apa mar'anu pamnya Al-Habsyi misalnya. Oh, abahnya mah siapa? Ahmad. Ahmad apa? Ahmad Tenggiling. Ini diulah-ulah. Tapi dengaran manusia ini kita ini ada hilap, yaitu tadi taitihi pakaian, taitihi jubah, taitihi surban, bolang benagana-gana wali, bolang benagana-gana Habib, ya kalau ya ada kalau nah hanyarnya kalau tidak apa, ya kah, undang kah, nyaman rame. Nyamannya mengaku ya kalau ngaku Habib, tapi payu juga, payu. Mudah-mudahan kita ini dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya kah, etikat, keyakinan, penglihatan kita itu nang baik-baik, nang benar dari Allah, dari Rasul. Jangan ada orang mengaku-ngaku, ya percaya. Jangan. Kita ini bermodal cinta aja, Gin. Bermodal cinta lawan para habaib, para zuriyah Nabi, itu dalam jaminan sudah. Dalam jaminan apa? Dosa diampuni, syafaat Rasulullah dapat. Nah, untung benar itu. Allah, nah mudahan ya kah kita selamat bertahan. Ya kalau lah, ini ada kerasaan Pak Ibu, bulan Maulid habis, ada kerasaan nih. Berapa sudah? 27 lah, 27 alhamdulillah. Jumat habis lah. Habis itu nih tanggalnya nih. Rabiul Awal, Rabiul apa lagi? Rabiul Akhir. Ampih juga lah memperingati Maulid. Jangan, kalau kita ini sebulanan anggap 29 hari Rabiul Awal,
memperingati maulid Nabi sekedar memperingati aja tentang kelahiran Nabi itu rugi benar. Mana kayak pun hendak untung, mau hendak untung itu mulai bulan Rabiul Awal ini sebulanan kita latihan memuji Nabi, bersolawat lawan Nabi, mengamalkan apa yang bisa kita amalkan daripada ajaran Nabi yang disampaikan oleh para habaib, para tetuan guru, para ulama. Kalau kita memakai, kita amalkan ilmu Nabi, ajaran Nabi, itu maulid ngaranna. Itu maulid ngaranna. Maulid ngaranna. Jangan habis bulan maulid bersalawat ampe. Apa nang disuruh Nabi kada digawi, rugi benar kita. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala sifat kudrat ini kita bahajat benar lawan Tuhan. Allah tuh kuasa, kita ini lemah. Nah, nangaran kita lemah ini, kita ini bahajat, baka parluan, baka pantingan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala itu mampu mengadakan nang kadada jadi ada. Kita ini mampunya kita itu kadada ini sudah ada, banyu ini sudah ada. Kita kada kalau mengadakan yang sudah ada ini kada, ini sudah ada. Mampulah kita mengadakan yang ini kada awak. Kalau Allah Ta'ala itu kuasa, makanya nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kadada bahabisan karena diadakan sintarus. Ya kuasa mengadakan kada sawat bahabisan. Nah, kada sawat bahabisan. Amunnya kita nang maolah itu bisa habis. Bisa habis tidak? Bisa habis. Amun Allah Ta'ala ini kuasa maulah mengadakan yang belum ada, meniadakan yang sudah ada. Mengadakan yang sudah ada ini nyaman lagi sih Din. Jaka ibarat banyu itu apa ngarannya kada bertutupan kerannya, nah jalan terus, ada bahabisan. Suahlah ada orang laporan Allah Ta'ala aja kehabisan, adalah suah mendengar kadada. Jadi di alam semesta ini kadada kurangnya, ada terus. Nanang mengadakan itu siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nang ada di wadah kita ini asalnya kadada. Kita ini harta kada berisi asalnya, kada berisi kendaraan, kada berisi mobil, kada berisi gawian, kada berisi rumah, kada berisi bini, kada berisi anak, kada berisi serba macam. Imbah itu diunjuki Tuhan, ada karena itu diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi barian-barian Allah lawan kita ini jangan kita sombongakan. Nang semestinya itu apa? Nang diunjuk Allah lawan di kita itu sebenarnya adalah mesti kita syukuri. Kita syukuri pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan dibangga-banggakan, jangan disombongkan. Kenapa? Karena nang ada ini adalah cuma titipan, diandaki Allah, diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kadakawa kita sombong. Makanya amalan kudrat yaitu kita hendaklah bersifat tawadu kepada Allah, bersifat tawadu kepada makhluk-makhluk Allah, merendah diri, merendah hati, jangan sombong. Karena Allah Ta'ala kuasa. Mudah aja bagi Allah itu. Jadi jika ibarat nang sugih, jangan menyombongkan kesugihannya, jangan menyombongkan kekayaannya, karena harta itu diandaki Tuhan aja. Guru, sini guru, sini pian, sini pian. Darilah bro. Jadi harta, kekayaan itu diinjami Tuhan, diandaki Tuhan. Kada patut kita menyombongkan. Kalau kita diberi Tuhan harta, kesugihan, kekayaan, jangan merasa sugih. Jangan merasa kita nang sugih. Nang disuruhakan itu adalah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kita itu disuruh mengkhabarakan nikmat Tuhan. Jadi semakin banyak kita diunjuki Allah nikmat, karunia, rezeki, harta, makin nampak Allah di situnya. Diunjuki Allah mobil, nampak di mobil itu Allah. Diberi Allah rezeki kawan nukar kendaraan, di kendaraan nampak rezeki Allah nama memberi, bukan siapa-siapa, Allah. Jadi nang pena sugih, pena baharta, kadusah bakoyo, ya kalau kadusah bakoyo, bilangnya masuk angin aja hanya bakoyo, masuk angin aja hanya bakoyo. Amunnya sugih, baharta, bafasilitas banyak, rumah ganal, sombong, kadusah gitu. Banyak aja contoh sudah. Firaun sombong, tinggalan di laut. Qarun sombong dengan kesugihan, harta banyak, berisi duit, sambatannya tinggalan. Siapa lagi? Haman. Banyak orang-orang yang hebat-hebat bahari-bahari itu nabo, nang jagau-jagau, merasa hebat, merasa harat, merasa sugih. Kada jadi apa-apa. Setumat aja mun Allah Ta'ala itu kuasa. Allah Ta'ala itu kuasa merubah, membolak-balikkan, merubah-rubah kita makhluk nih gampang aja bagi Tuhan. Nang orang tuh asalnya susah, miskin, satu mat aja Tuhan, mun Tuhan menghendaki sugih. Nang sugih, nang kaya, nang baharta, munnya Allah hendak menyusahkan, memiskinkan, satu mat benar. Satu mat benar. Satu mat benar Tuhan. Mbah dinyalakan Tuhan, api sudah habis. Ulun ingat bahari lagi sekolah di Gambut gitu ay. Orang tuh pahumaan banyak. Belenya kuliah nih kada lagi, kada main ratus lagi, ribuan. Pahumaan seorang banyak. Imbah itu pulang pahumaan sorangan ini di samping bahuma sorangan, orang apa ngaranna menyewa, sewanya masuk juga. Belum lagi banih ini nang mahutangakan sebalik, bayar 2 balik. Mahutangakan duit belum, mahutangakan 1 juta, bayar tangah 2 juta. Nah, banyak benar itu, mana banih, mana duit. Satu mat aja Tuhan. Mandak banih di mana? Mandak banih di mana?
di gudang. Jangan di Kalambu anak bane miang. Di gudang mandak. Satu mata aja Tuhan. Malam jam 1 malam orang guringan sunyi. Ada tahu lagi nang ampunnya mengaruh juga guring. Bejaga ada. Sumat aja dilalap oleh si jago merah habis. Banih segudangan tuh habis. Nah, jadi stumat aja. Mulnya Allah menghendaki itu mudah benar, nyaman benar. Jadi hidup di dunia ini kita mengamalkan kudrat ini jangan sombong. Semulia apapun orang memuliakan kita, sehormat apapun kita dihormati orang. Nang jadi guru, nang jadi ustad, ini madahi seorang anja. Jar guru, orang nang bersalaman lawan kita, ini dapat pahala. Ya kalau guru lah, orang tuh menghormati lawan kita, main bersalaman lawan kita, mencium tangan lawan kita, ini dapat pahala. Kita bersalaman, mencium tangan habaib berpahala. Kita mencium tangan siapapun, para habaib, para ulama, tuan guru berpahala. Cuma yang dicium tangan ini bilenya rasa hebat, rasa mulia. Nah ini nang jeguru tuh nang mencium berpahala, kita masuk neraka. Kenapa? Karena di dalam hati ini ada rasa hebat, rasa mulia, rasa macam-macam. Nah mudah-mudahan kita barakah kita membaca ini sifat kudrahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala itu kuasa, kita ini lemah, kita diberikan kekuatan oleh Allah, ya kan? Cuma diberi aja. Keberat ilmu tuh diberi juga. Kada patut kita bersombong, karena mudah aja bagi Allah. Harapan nak kayak ini nah, baca kitab kayak ini, lutau. Ya kalau umpama rasa alim, rasa berilmu, rasa pintar, setumpat aja Tuhan anak menggawil otak nih, digawil Tuhan otak, timbul mengelangkang aja tertawa, kegilaan. Aro kan dikiau guru lagi, gila aja sidin. Jadi setumat benar. Mun Allah Ta'ala itu hendak merubah kita tuh setumat benar. Kalau istilah bergerujuh di itu napa jar? Nangaran ilmu nih alim nih guru lah, ditakuni ini dapat terus jawabannya. Imbah ditakuni bulu ketiaknya berapa jar? Ada aku menghitung, ya apa menghitung bulu ketiak? Kon, maka dilarang pulang gula. Ya apa nama hitungi? Mudahan kita ini dibuangiakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan ada sifat kesombongan di dalam hati, sifat harap, sifat angkuh. Karena orang sombong ini ada yang disombongkan, yang diharapkan di diri kita ini, kada masuk surga kita. Jar Nabi la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Kada masuk surga orang yang di dalam hatinya mithqala dzarratin, seumpama sebesar biji zarah daripada sifat kesombongan. Kada masuk surga. Nah, kada masuk surga. Jadi kada usah kita maagagakan lah. Kalau apakah pena rasa beisi toh?
bebinian nih juga misalnya kalau rasa pembungasnya kah di karweng, jangan haratan becaramin di rumah sorongan rasa pembungasnya jangan anu masih sorongan aja becaramin jaka ditatayakan seberataan bebinian di karweng nih bisa mengundur juga bang. Kenapa masih ada nang bungas lagi di atas langit ada burung atas langit ada burung. Makanya Imam Ghazali itu melajari kita mematiakan nafsu nang kada baik di hati nih. Jadi sidin kita ini kada bisi apa-apa, kada bisi kemuliaan, kada bisi kehebatan. Kita mesti merendahkan diri kita, menghinakan diri kita. Bahkan kita menghinakan diri kita itu dengan serendah-rendahnya. Bahkan lebih hina ya kak daripada binatang. Nah pandangan hati lebih mulia binatang daripada kita. Bilanya melihat ayam harat ikam ya mai pada aku mematii nafsu nang kada baik, sifat-sifat nang kada baik. Bilanya melihat ayam bagus ikam ya mai pada aku. Kenapa? Sungsung ayam bangun. Seorang bangun jam 7, jam 8, ayam sungsungnya bangun. Melihat iwak haratika wakai pada aku. Kenapa? Kita mengaruh guring sama alaman guring. Iwak kan berguringan. Soal melihat iwak guring. Iwak tuh kan berguringan bian. Pabila waktu guringnya tuh jaka dicobai, jakanya lah diintai, di akuarium tuh nah. Siapa Alpian ada bisi akuarium enggak? Belinya ada bisi akuarium, ada iwaknya, lihati, duduk kayak itu nah. Kalau ya pina mengalap iwak. So, melihat iwak guring. Saya gimana ada kalau malam tuh kan berguringan biasanya di padang sabat padang kadap tuh kan berguringan apa yo orang mau unjun tuh menyambar orang unjun malam tuh orang unjun malam tuh nah unjun papoyo belum punya bulik malam tuh di sungai di semangat tuh unjun malam nah pakai apa ngaranya pakai lampu tuh munjun lagi awal-awal tuh bingung dia mengetahui kayak apa juga muncul malam nih sakanya pakai starlit itu tahu belum kira ini berendam gitu aja karena tahunya menarik sakanya belinya mematuk tuh lampunya tuh jalan matuk belinya malam tuh pinjam papoyo gana-gana papoyonya malam itu mematuk aja malam tuh nya lawan iwaknya itu kasapnya biar malam umpan tuh labuhnya kawannya nya mencium malah nah hebat itu iwak itu ada berguringannya nah kawal lah kita pada hebat lah ada awak makin lawan Rasulullah makin kalau kita nih guring dasar guring kalau kita nih guring dasar guring. Kalau Rasulullah itu hati Nabi kada guring. Penglihatan Nabi itu nang di muka, nang di belakang sama kayak di muka. Itu penglihatan Nabi. Jadi Nabi itu kalau Nabi itu berjalan, penglihatan Nabi itu ke belakang, di belakang sama kayak di muka. Kalau kita ini belinya ke muka, di belakang melihatlah. Ada melihat. Jangan kan belakang, berhadapannya gini bisa ada melihat.
ada pinando lagi. Hebatnya Nabi. Bilanya guring Nabi, hati Nabi kada guring, selalu di dalam zikrullah. Dan Rasulullah itu awak sidin kada umbayang. Nabi itu kada ada umbayangnya. Kalau kita umbayangnya ada. Nah, dan Nabi itu bilanya sidin itu berjalan lewat di mana aja, Presiden sudah lewat, para sahabat tahu, oh ini bekas Rasulullah lewat. Kenapa? Harumnya itu bertinggal. Nah, ada kita ini bertinggal aja baunya minyak harum sebotolan. Pinando ciri khas. Benernya lewat, oh ini si anu aja. Ya kalau minyak harumnya minyak harum yang biasa nanggesan orang mati toh. Harum mati sebotolan itu belinya lewat pinando. Nah banyak lagi itulah apa karena ajaran-ajaran nang ilmu gesan kita. Mudah-mudahan kita ini bisa mengumpati apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Rasulullah hidupnya selalu di dalam ketawaduan, selalu di dalam kehambaan. Makanya Rasulullah dilahirkan dalam keadaan sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, merendah hati, merendah diri. Kada mengaku-ngaku kada Nabi itu. Walaupun Nabi itu mempunyai pangkat kedudukan yang tinggi di sisi Allah, tapi Nabi kada pernah menimbulkan itu. Nah, kenapa? Karena itu tadi Bang, Nabi adalah makhluk manusia yang bukan manusia biasa, orang yang sempurna menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, ada kita ini mudah-mudahan nah barakah kita duduk di majelis ilmu. Nah semacam itu mudah-mudahan kita belajar. Nah belajar walaupun tidak menjadi hamba yang sesempurna seperti Nabi Muhammad SAW, tapi mudahan kita bisa mengumpati ya kah sedikit demi sedikit, berapa persen pun kita bisa mengumpati ajaran Nabi Muhammad SAW. Mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Mudahan Allah bersihkan hati-hati kita daripada sifat-sifat yang majmumah, sifat-sifat yang tercela, sifat kesombongan, sifat keangkuhan. Jangan kita membanggakan apapun yang ada di diri kita, karena semuanya itu adalah yang patut untuk kita syukuri, kita nampakkan bahwa itu adalah nikmat karunia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulun minta halal, minta ridho, mohon maaf dunia akhirat mungkin bertahan. Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat seberataan. Mudah-mudahan kita hidup beriman, mati dalam keadaan beriman, ma'rifah yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Na'udzu billahi nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma khtim lana bi khatimati sa'adah wa ja'alna min alladhina lahumul husna wa ziyadatan bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'an wa ala alihi wa sahbihi ziyadah. Allahumma sallallahu alaihi wa sallam wa tawfiq wa hidayah wa istiqamah wa husnul
الخاتمة. الله سألك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان آمين. والولد وطول الحياة مع كمال الاستقامة وحفظ من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة والتسدد في المجالس والمحافل والبخيل والحسد ورزقا جديدا حلالا طيبا مباركا واسعا وارضنا عن الناس غير فاصل يكون لنا عونا على منهج الرشد وحسن اداء في الاخلاق جميعها بفضلك اللهم يا بار ويا صمدا بجاه نبي مصطفى بجاه نبي مصطفى بجاه نبي مصطفى خير الوراء فضل من صام ومن حج ومن سجد ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار العزيز يا رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. صلى الله على سيدنا محمد آمين. وعلى آله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. تقبل يا كريم.